ketoidun pen pehaidunte lahai akam pachun unji pusi nelitum ningthe. Lasi la kadokave opposition party de, APHLC pen bat dera party aphan an tame nelitum ahin pen choningri. Non aphong ke alangliphan le ilitum toidunlo pulo tangte ilitum kadokave ilitum akemang lapen ilitum along aron kedo ason an tame ilitum si chiphem phulongpo lapen ilitum si longpo. Lahenlo. Lasi neli ahin pen kachiningri ke lahenlo, kaprek kaprek aparty sitame non ke ilitum kachelang selet nangji apor kalilo, ilitum kachingrum nangji aporlo, lasi la kadokave aphan tame chiningri parpiklo, ningthelo nanglitum anta. Non aphong abangke APHLC Sar J I Kathar aphansi cherap chetodunsi pehaidunsi ilitum Karbi Anglong tribal atum akemang an pachunpo pusi ningthe parpiklo. Lapen ako nangtum aphan ako kachiningri thu ke lahenlo. La je non ilitum APHLC Duarbagori along kedobom lapen komane komane atum aning arlo kamatha ne tame je APHLC alongsi non ke cherap chetodunpo pu atum aphan an tame neli ahin pen chiningridunlo, alangtum sitame nangbar pen kadokave ilitum rong rup kadokave kachinine, kethekthe kerere atum along damsi anuttin aphan tame pathek nangpo, pare nangpo. Ilitum ke lahenlo, kilu atum aphan ke palu nangnelo, kilu atum aphan ke pare jaji aphansi ilitum asar J I Kathar aphan ilitum pehai nangji pu anuttin sitame akematha dam ke lahenlo. Lasi neli ningje-olo je pini a press meet kehang alamthe ke lahenlo. Nelitum Duarbagori along sitame ko-an apor ahut sitame MAC ta ilitum along dolo. Je kedamtang kechengsi ke ilitum a MAC lo, je council along det abang ke ilitum asar lo, Raidang Ingti. Alangli pen ajoksi pini ilitum 2424 ita pachetoklo. Lapen alangli pen ajok kam keme klemsi pini arni an tame ilitum Karbi Anglong along je ilitum ajakong Sixth Schedule ajakong 244A ilitum Hemprek changlongbom ke alangli pen ajoklo. Lason thakthaksi ilitum along MAC dolang Raidang Ingti adun ke Singdot Terang. Alangli sitame alom apor ke ilitum along MAC nangmandunlo. Lapen aphi Dhoniram Teron, alangli sitame ladak Duarbagori along ningkan kep an ke alangli sitame MAC nangmandunlo. Lapen aphi AICC pen nangchesongsi Benting Terang, alangli sitame MAC lo. Lapen aparta ave lapen aphi Roton Ingti, lapen aphi Richard Tokbi. Jo alanglitum an aphan sitame neli ahin pen chiningri ke lalo. Kedamtang kedamtang alam la kadokave ilitum mathathe ra kevangji apor an ilitum isipet pen ilitum Karbi Anglong kosonsi kepaphrang pon thekji ma, bang bang a state ason ilitum ta state kelong pen Karbi akhei kachingthurdun thekji, inglong aso kachingthurdun thekji, la kadokave alanglitum sitame kamatha pen nelitum akemang, mate kangte ilitum, nelitum APHLC pen akemang la kadokave along nangpachunji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lasi neli ningje-olo, kachinghon akorte lapen angjirtum, nelitum chesong rapet lapen Duarbagori arat do-an aphan, Karbi Anglong NC Hills arat do-an aphan APHLC akardom pisi neli lamthe la-ansi ingtonkoklo, kardom. Duarbagori CC abitung atum pen nelitum press meet kepha along media korte nangchetong apot choro parpiklo. Lapen aparta nelitum la kadokave CC keja akorte atum aphan, angjir atum aphan an tame, women wing lapen youth wing la kadokave aphan sitame neli pen kardom pilo, kardom. Lapen aparta Duarbagori arat aphan tame kardom pilo. Lapen aparta Karbi Anglong Dima Hasao aphan tame neli ahin pen kardom pilo, kardom. Pini jasemet nelitum Duarbagori constituency pen APHLC press meet kehang alamthe ke lahenlo. Je non kevangji MP kilik apor nangle nangtebokbomlo. Lasi nelitum Duarbagori CC ahin pen kamatha pon lahenlo. Je non kevangji MP kilik ahut koson a leadership aphansi MP chetoidun nangji ma. Lasi laso alam aphuthak nelitum Karbi Anglong arat do-an lapen NC Hills arat do-an aphan sitame kepachiniji aphansi nelitum press meet hanglo. Lasi nelitum akamatha dam lahenlo, je non kevangji MP kilik ahut ke mesen a candidate si ingvai nangji pu. Lasi mesen a-candidate pulo tangte koson a-candidate aphansi mesen a-candidate puji ma? Laso alamthe kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphanta itum klardak pen pachiniji pusi pini press meet hanglo. Lasi mesen a-candidate pulo tangte kedamtang sitame ilitum along keklem kedam je council along punon lapen la parliament along punon, assembly along punon, keja jepinlang abang laphan nelitum chini ingtungduk. Athe la kedamtang atum an ke nelitum theklonglo, MP seta bang kethom an non an Karbi Anglong candidate klanglo pen klemlo, lahai atum bang kethom keklem kedam nelitum chokchepin pudamde, bonta latum ta klemlo, damlo. Bonta anuttin MP ma candidate alangtum akemang prekjam. Lasi nelitum thekdam longlo je non kevangji ahut ke APHLC a-candidate Sir J I Kathar alangli ke inut kedamtang sitame MP arpu dengpon longle pinlang. Lasi alangli keklem kedam hala bang kethom MP kekhitang atum pen alam lapen akam akacheprek nelitum thekdam long. Lasi alangli akamatha ke lahenlo je Songbidhan along ketok ke koson aron ma, halaso aron ateng pen alangli keklemji aphansi Karbi Anglong arat mate NC Hills arat la kadokave aphan tame than mumbomlo je inglong aso akhei reng nangji pulo tangte Songbidhan along ketok aron do, halaso aron ateng pensi la inglong aso arat do-an aphan tame pejok unji pu alangli kamatha do, lapen alangli le ketok lapu kali, hala det kekim ahut, halaso kekim ahut amatsi je inglong aso mate thoi aso de general lapen tribal, halaso along ketok dokok apotsi, halaso ketok ke lahenlo ketok kejoi kali, halaso ketok ke je inglong aso atum abangke hala general ason, de tribal atum ke general atum ason ra kethek re lapu-an ave. Laso apotsi det kekim ahut sitame lason akethak do. General pulo tangte kethek keretang lasonsi haladak kalakha pon do. Lapen tribal atum pulo tangte hala general atum pen thekthe muchot pu. Lasi thekthe muchot atum aphan sitame kepathekji aphan pusi isi aron kaselam do. Lasi laso aron ateng pensi alangli Sir J I Kathar ke keklemji aphan Karbi Anglong lapen NC Hills lapu-an chot ta kali, kaprek kaprek adet aphan sitame pachethanglo je lake Sixth Schedule. Lasi tribal atum ke Sixth Schedule pen ajoksi jokji, laso alam kamatha pen ajoksi hala bang kethom MP lahai alam ningje je lahai akam klemkle sitame alangli ke laso akam keklemji aphansi alangli mathasi kadokave Karbi Anglong NC Hills arat aphanta pachethangbomlo. Lasi nelitum Duarbagori ahin pen tame mathadunlo je choningridunlo je kadokave Congress punon, BJP punon, je kaprek independent punon, kaprek kaprek a-party punon. Lasi je J I Kathar keklem kedam ponji alangli akamatha dam ke lalo je kadokave Karbi akhei mate Inglongso akhei jok nangji pu. Lasi ladak Congress along tame Karbi do, BJP along ta do, lapen independent pen ta do, lapen AAP along sita do, lapen prekjam prekjam independent along sita do. Bonta neli alangtum aphan kachoningriji ke lahenlo. Non kevangji a-MP ahut abangke la kadokave sitame Karbi akhei aphan matha ra Congress pen danglok, lapen BJP, la kadokave sitame Inglong aso do-an pulo tangte, je J I Kathar aphan le ilitum chetoidun nang ma pusi nelitum Duarbagori APHLC committee pen ke choningri pon. Lahenlo non kevangji ilitum leadership aphan mesen pen ilitum pehaidunlo pulo tangte ilitum ajakong, je Sixth Schedule ajakong pulo tangte kadokave ta chini, longle ahin alam ilitum chemathadam lonang. Sixth Schedule along je haladak ke Sixth Schedule along kipu ke lahenlo, tribal area, tribal area along pulo tangte tribal atumsi ahemphu longle sitame. Lasi longle ahemphu sitame ilitum apotsi longle sita ilitumsi ajar kheti, ajar le klem sitame ilitum ining kang pensi klem longpo. Hau la thoi general atum lapu kali. Lake ilitum tribal atum unvetji. Ladak ilitum Sixth Schedule along ketok do, Songbidhan along. Lasi ilitum kacharli ahin ba sakori ahin pusita tribal area ke lake tribal aphansi panongpi apotsi sakori sita lake ilitum tribal atumsi longchot nangji pu haladak ilitum Songbidhan alo along tame ketok do. Lasi MAC sitame ba tribal atumsi thurlongchotji haladak ketok do. Lapen hala vote kejok pusitame lake ilitum tribal atum atumsi joklongchotji pu la tribal area along ke lasonsi hadak na kemention pon do. Lasi halahai aron ilitum cheselamlo pulo tangte la tribal area along anke tribal aphan anke tribal atumlo. Lake kaprek atum ke ilitum along nangchodun un-elo, nangthakdun un-elo. Bonta ilitum aron cheselam nangji. Lasi lahai kamatha pen ajoksi nelitum Duarbagori APHLC team pen abangke, non aphong abangke, Sar J I Kathar